Cuaca buruk dan angin kencang menimpa daerah Ciberung, Selajambe, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Kejadian ini terjadi sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia bagian Barat dan video diambil di Desa Ciberung, tepatnya pada SMP Negeri 2 Selajambe, Kabupaten Kuningan. Angin kencang ini terjadi sekitar 5 menit. Sebelum kejadian ini ditandai dengan gumpalan awan berwarna hitam menutupi langit di tempat kejadian. Kepada masyarakat sekitar untuk waspada ketika akan terjadi angin kencang. Kejadian ini tidak menimbulkan kerusakan apapun, tapi kita dituntut untuk lebih waspada lagi dengan kejadian ini. Ajija Early Channel melaporkan.